No, nos a haya diferente señalnan, ban pone por ehempel di Banco Central mes cu a haci diferente investigacion over di e size di e industria, e impactonan, ya nos a cuminsa wak e impacto riba e mercado di di cas, di real estate na Aruba y ora ya bo ta wak internacionalmente tur pais, hopi pais y ciudadnan grandi a cuminsa regula e ya nos bisa e mercado, e industria aki y ora nos a bisa ya pa nos tambe ta importante pa tin un bon bista Kon e merkado ta hinká den otro, kiko ta e impaktonan positivo i negativo i si mester bin beleid ta kon bo ta traha beleid riba topi riba e tereno aki. Nos sa ku tin hopi hendenan lokal ku tin invershon den esaki i naturalmente nos ta stimulá esei i i nos ta wak tambe ku tin un influensia tambe ku hopi hendenan di afó ta kumprando kas i ta kombertí nan den e tipo di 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 ya di Airbnb nan i ya tin por pone preokupashon. Preocupacion over di compliance di belasting, dus esey ta algo cu como gobierno nos ta atendiendo cune di parti turistico, over di kere cierto reglanan cu bo kier tin den e industria y e parti economico bo ta bisa tambe ya bo tin un belang cu ta un belang un poco mas grandi cu ta full bo bo economia, bo tin hendenan cu tambe ya cu tin deseo di tin nan propio hogar, prijsnan ta hopi halto y ora bo ta bisa ya. Bo por tin e pensamentonan aki, pero pa komo gobièrnu bo aktua, bo traha beleid, bo mester tin un bon, bo a pone un bon base, bo mester komprondé materia. I bo ta hay hopi hende ta bisa kosnan òf bo tin bo mes un pensamentu, pero esei no ta un manera responsabel pa bo goberná un pais. Dus ami a bisa wak, ami kier tin un un promé estudio kaminda ku nan ta indiká kiko ta e e policy toolsnan ku un gobièrnu tin. Dus kon bo por aktua i kiko ta e Voor en nadeel di kada medida ku bo tuma òf beleid ku bo bin kuné. I esei eigenlijk tabata e promé presentashon ayera, e ta un promé presentashon kaminda ku nos a bisa stakeholders nan esaki ta e resultado di loke Economisch Bureau Amsterdam a presentá na nos i awor nos lo sigui. Tabatin hopi preguntanan krítiko den e sala i puntonan mi ta kere válido ku nos tin ku tuma den konsiderashon. Por ehèmpel tin hende bisa ya. Ta hay un sentimiento cu ta contra Airbnb, por ehempel, esey no ta e caso at all. Tin, Gobierno ke stop Airbnb? No, esey no ta e e meta di e estudio. E estudio ta pa nos haya un bon bista, anto pa ora nos por dicidi con bo ta traha riba esaki. Por ehempel, tin hendenan ta bisa ya bo tin cu regul'e ke ta solamente pa local so por inverti den Airbnb. Tin paisnan cu ta bisa no, ta solamente un propiedad pa hende. Dus tin diferente cosnan cu bo por aplica. Y esaki ta sondeonan cu nos ta haciendo na e momento aki. Y ya, mi sa cu na Aruba nos no ta gustuma como nan ta bisa policy making na un forma activo caminda bo ta desde e principio bo ta trece e stakeholdersnan na mesa. Pero esey ta locual ami si kier a haci pasobra hopi bia nos ta haya verwijt cu ya ta bin cu reglanan sin cu ta dialoga cu stakeholders. Mi bisa no, mi ta bay bin desde inicio mi kier e participacion di nos stakeholdersnan y no tin ningun decision di gobierno cua direccion nos ta bay. Nos kier tin un bon panorama, un bon bista y ora nos bin cu e beleid, ora cu e beleid wordo formula, e wordo haci di un forma cu no ta afecta hende, ban pone nos hendenan di un forma negativo y cu ta un beleid husto y cu ta traha bon tambe. Y esey ta e proposito di e prome trabou aki y tur e preguntanan, e concernsnan cu a wordo treci padilanti, nos ta awor aki bay inventarisa nan, percura pa tin e contestanan adecua pa nan y pa nos por drenta e di dos fase.